Diyos Apo ti pastor ko, adda aminen a masapul ko. Ti Diyos Apo ti pastor ko, baro apigsa ipaay na kaniya. Uray pay no aglas satak ti inggit simnget a lugar. Jak to agbutek tada ka kaniya, tinalang to akaruutan pagina na enak. Ti sarukod ken baston mo salak ni banak. Ti Diyos Apo ti pastor ko, adda aminen a masapul ko. Ti Diyos Apo ti pastor ko, baro apigsa ipaay na kaniya. Awan dwa-dwa ako muyog to kaniya, iti kinaimbag ti sibay ti natal na nga upog. O Apo iturong na ken iti kinamanagayat mo, bayat ti panagbiag ko ket agtaeng ato nga agnanayon. O Apo ti balay mo. Ti Diyos Apo ti pastor ko, adda aminen a masapul ko. Ti Diyos Apo ti pastor ko, baro apigsa ipaay na kaniya. Ti Diyos Apo ti pastor ko, adda aminen a masapul ko. Ti Diyos Apo ti pastor ko, baro apigsa ipaay na kaniya. Baro apigsa ipaay na kaniya. Baro apigsa ipaay na kaniya.